Tak, kiedyś znałem ją nawet dobrze. W sumie dobra kobieta, spokojna, zgoła opanowana. Zwykle chodziła w takim szarym płaszczu, mieszanka bawełny z cierpieniem. Bawełna sztuczna, cierpienie prawdziwe. Taki typowy. Pochodzi gdzieś z Męki, Łzawa 6, z tego co pamiętam. Sąsiadka zapomnienia, bardzo ze sobą zżyci. W końcu mieszkają obok siebie od lat. Dwójkę dzieci miała. Smutek, niby mądry chłopak, ale nigdy matce nie pomagał. I wspomnienie, ten najstarszy. Ale nie mogła na niego patrzeć, zbyt mocno przypominał męża. Mąż? Miłość? Wydawałoby się, że fajny facet, ale taki sam jak oni, wszyscy, dom zostawił, odszedł z dwiema młodszymi. Próżność i zdrada, lafiryndy. W sumie mądra kobieta, niebrzydka. Tylko mogłaby w końcu wyrzucić ten wstrętny płaszcz. No i najstarszego syna na studia. Za granicę, najlepiej gdzieś daleko. Ale to wszystko przez teścia. Przyzwyczajenie. Okropny człowiek, znam z widzenia. W sumie dobra kobieta. Miałam okazję poznać osobiście. Podobno potem się nie wraca. A ja ciągle tam jestem, nawet teraz. Szkoda, że nie mieścisz się w imbryczku, że zalany wrzątkiem nie unosisz się aromatem po pokoju. A potem wszystko, co było wcześniej, zostałoby na dnie w zwoju fusów. Tak jak można było zamknąć w filiżance całą przestrzeń, którą mi wypełniałeś. Ale przecież, jeżeli zechcę, odnajdę cię w pszenicy i każdym zachodzie słońca. Tak jak staruszka odnajduje swojego Boga w starej ikonie i miedzianym medaliku. Po Bożym klapsie niebo się rumieni. Nowego ranka znów zsiada się mleko. Sen po cichutku uchyla drzwi sieni. Czeka go pościel świeżej mgły nad rzeką. Strzecha powoli prostuje już skrzydła, że starość ciąży nie uleci wiele. Zaczyna grusza pić z cienia poidła. Przy żarnach łąki gromadzą się trzmiele. Przyjęły trawy roz wiatyk poranny. Po raz ostatni poprawiają włosy. Pora gromnicę zapalić dziewanny. Brzmi pogrzebowy dzwon klepanej kosy.